Halleluiah. Khut lamto leuleu ni le guai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Thumvei vantung lam nen to vo. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Khutbetna Topa pia ziahziah vo le. Tuni pen, i kipat ni pen bang hiam cih leh, ciamteh lai hiam? Zingsang tho baih a Pasian maipha a zong cih a thulu hi pi pen ho hiam mate, a gawl ah. Zan ni ahih leh thungetna in ah, mihoihte thungetna in vangliatna nei in ah na lianpi sem zo hi cih hi in ah, mihoih midik a cih pen leitungah ei mit tawh midik kuamah om lo. Ahi hang Jesu hanga ei a dik a tangte hi hi. Amen. Kammal khat thu na nget pen vangliatna tawh kidim hi cih na thungetna nang le nang zong a kimuang ngiat ding Topan thupha hong ta hen. Amen. Tuni bel thu ngen hi nawn loin thu ngen ngen. Tua thu ngen le thu ngen ngen kibang lo ciam a. Thungetna bekbek a zo nai lo hi ve. Zingteng zo nai lo lai ding. Thu ngen bekbek ai ve tutung i pai pen maw. Tuate Lai Siangtho simna pai ding. Tua hi in ah thu ngen ngen a cih Lai Siangtho teng simkhawm dih ni in ah, Luka a lian 11 a neu 1 pan 13 sim phot ding i vekin maw. Luka a lian 11 a neu 1 pan 13. I no phone panin ah mate, ai ke Lai Siangtho panin ah a mu tengin ah sim leng a ke pak a kua pak lo ten ah na na ngai vo le mate. Simkhawm pah ni le. Khatvei Jesu in mun khatah thu a ngen hi. A thunget a man khit ciangin a nungzuite khat in, Topa aw, Johan in a nungzuite a hilh bangin kote zong thunget zia ding hong hilh in, a ci hi. Jesu in amaute kiangah, hih bangin na ngen ding uh hi. Pa aw, na min siangtho kizahtak henla, na ukna hong tung ta hen. Nisim khamkhop an hong pia in. Ko tunga hong mawhte mawhmaisakna ka neih bangun ko mawhna zong hong maisak in. Ze-etna lian hong thuaksak ken, ci-in na ngen ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, note khatpeuh a na lawmte uh khat inn ah zankim lai-in pai-in, lawm aw, an lum thum khawng hong la tawisak in, ka lawmte khat zin Ci-in ah a lawm ahihna hangin amah tho tuan loin bangmah a piak loh hangin a nget teiteina hangin amah tho-in a kisapna teng a pia hi. Tua ahih manin note kiangah kong ci-in ah, ngen un, na ngah ding uh hi. Zong un, na mu ding uh hi. Kiu un, kongkhak hong kihon ding hi. Bang hang hiam cih leh a ngente khempeuh in ngah ding a, a zongte khempeuh in mu ding a, a kimte khempeuh adingin kong kihon ding hi. Note lakah pa ahi mi khatpeuh in a tapa in ngasa ngen leh gul a pia ding, aktui ngen leh aktui tangin mommai a pia ding kua om na hi uh hiam? Note mihoih lo hi napi-in na tate uh tungah a hoih piak ding theithei na hih uh leh, vantunga om na Pa un a ngente tungah Kha Siangtho pia zawkan ding hi lo ahi hiam? Ci hi. Khat hong zong lai pak aw le. Luka lian 18, a neu 1 pan 8. Simpan hi le, tua ciangin amaute in thu ngen tawntungin a lungkiat ngei lohna ding uh a hilhnopna in Jesu in a nungzuite kiangah gentehna khat gen a, khuapi khat sungah Pasian a zahtak lo, mi zong a don lo thukhen mang khat a om hi. Tua khua sungah meigong numei khat zong om a, ama kiangah hong pai tawntungin ka thu khensak in, ci-in a thum tawntung hi. Tawlkhat sung thudon loin om a, ahi zongin a nung ciangin Pasian zahtak loin mite zong ka don nop loh hangin hih meigong nu in hong nawngkaisak ni lo ahih manin thu khensak kei leng pai ni loin hong ding hi, ci-in ngaihsun hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in mihoih lo thukhenpa pauna ngaihsun un. A sun a zanin ama tungah a thumthum ama mite thu Pasian in khensak lo ding ahi hiam? Amaute a huh lo ding zekai ding ahi hiam? Ken kong ci-in ah, amaute thu a manin manlang takin khensak ding hi. Ahi zongin mihing Tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi mu ding hiam, ci-in. Sim lailai pak ni le, ngen teitei thu vive hi tua teng maw? Mate lian 25, Mate lian 15, 25, 28. Mate lian 15, a neu 25 pan 28 tua ngen teitei sim lai ni. Sim pah ni maw le. Ahi zongin tua nupi hong pai-in Jesu mai-ah khuk ding a, Topa aw, kei hong huh in, a ci hi. Jesu in tate an nek ding laksakin uikhawite piak ding kilawm lo hi, ci-in a dawng hi. Hih nupi in, himah hi, Topa aw, sabuai tung panin a kia an nengte uikhawite in zong ne buang hi lo ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, tua nupi aw, na upna lian taktak hi, na deih bangin hong piang ding hi, ci-in a dawn khit ciangin a dam pah hi. Lai, 28. Samuel masa a lian 1, 12 pan 18 i zawh nading maw? Ngen teitei, lungkia lo a ngen teitei cih thu tha la nuam hang ei tuni. Amen. Samuel masa a lian 1, sim pah ni le, Topa mai-ah thu ngenin a om laitakin Eli in tua nu kam na en hi. Hannah a lungsim sungah pau hi. A muk bek lingin a awging kiza lo ahih ciangin Eli in tua numei zukhamin ngaihsun hi. Tua ahih ciangin Eli in ama kiangah, bangtan vei zukham na hi, zukham ding, lenggahzu khawl in, a ci hi. Ahi hangin Hannah in dawngin, hi lo hi, ka Topa aw, kei pen nakpitakin a lungkham numei ka hi hi. Lenggahzu ahi a, khamtheih zu ahi zongin ka ne kei hi. Topa mai-ah ka lungsim a sungkhia ka hi hi. Lungkhamna le gimna tawh a pau ka hih manin numei gina lo bangin na nasemnu hong ngaihsun kei in, a ci hi. Tua ciangin Eli in, nuamtakin pai in, Israel Pasian in ama tungah na thungen hong pia hi, a ci hi. Tua ciangin numei in, na nasemnu maipha nong musak hi, a ci hi. Tua ciangin numei pai-in an ne a, dahmai pua nawn lo hi. Amaute zingsangin tho baih-in biakinn ah Topa a biak khit uh ciangin amaute khua Ramah ah a inn-ah a ciahkik uh hi. Tua ciangin Elkanah in a zi Hannah luppih a, Topa in tua nu thungetna a pia hi. A hun ciangin Hannah gai-in tapa khat nei a, a min Samuel phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in Topa tung panin amah ka nget ahi hi, a ci hi. A kammal teng khutbetna tawh muang sese ne maw. I kipat tungah kong gen mah bangin ah, mah zingsang tung ahih manin ah, devotion dan le study dan ah a kipai hi in, Lai Siangtho simkhawm maw. Tua ciang mipi tampi tak, nipi ni zingsang khawng i kikhop ahih leh, a tuam hi in ah, tu zingsang, zingsang cih pen siang gen leng maipha a zong tenten, tawm ei le ei kiphat pak le hang, a sit teng, a sit zaw deuh teng biakinn a kizing tun hi mawk in maw. Thugen dan zong nuam ahi ve. Amen. Singbul a bang lak khawng a gen khawng hi a, itna innpi khawng a baih peuhmah lua ahi ve. Ham kei mawk ei ciang a, i khawng a bel zingsang lian a Pasian zong ding ciang pai teng hi lian mawk ei ciang a. Tuni pen i thubul phuh ding pen, a tom theithei in ang gen ding in ah, thu ngen ci kei ni na maw. Thu ngen ngen, ahih kei leh ngen teitei, ahih kei leh lungkia lo, thu khatin kibang ei maw. Halleluiah. Hong ci le, thu ngen ngen ci le, ngen teitei, lungkia lo. Halleluiah. Amen. Thu pen a ngen zelzel om ahi ve. A ngen ngen om ahi ve. Ahi na, thu a ngen zelzel om in, a ngen ngen om in, a ngen loh zelzel om. Thu a ngen zelzel le a ngen loh zelzel koi ut zaw? La khuak uh lam pak vo. A ngen zelzel ut na hia, a ngen lo zel ut? A ngen zelzelte bel kum khat a nih vei khawng ngen e. A ngen lo zelzelte bel ni khat a li vei bang ngen e ciat. Nu tuni nitak lam ngen lo kha. A ngen lo zelzelte bel a ngen dente na hi zaw ahi ve. Amen. Tua ahih ciangin thu ngen. Tua ahih ciangin thu ngen lo a a om thei lote i hih ding thupi hi. Amen. Amen. Cithak neite pen sikan tawh kikhuat lo ahi ve. Nitak nai 5 kikhuat ding. 5 le lang khawl ding. Nai 6 tek ahi lam. Nai 7 le lang ahi khawng khat teng cih bang lo in ah, a tha hun a kikhuat hi in ah, kidiang zawze na. Sikan tawh, tua ciang thunget i cih pen cithak vei a, a lungno vei a vei ding hi mawk ahi ve. Kikhuat pia, kikhuat a nget cih tak a ngen ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Khai le, sim ziahziah ding Lai Siangtho kammal vangliatna zong gen ding kai ve maw. Hong zai ve le, Isaiah 65, a neu 1 pan 2. Keima mite thungetna a pia dingin a baihsa in, ready sa in, kei om napi-in amaute in hong ngen lo hi. Amaute muh dingin kei om napi-in amaute in hong zong beek lo uh hi. Minamte tungah, hih lai-ah om ing, hih lai-ah om ing, ci-in a dawng pah dingin kiging napi-in amaute in kei tungah thu hong ngen lo uh hi. Tua ahih ciangin tuni-in ah hih kammal pen ei bang hong mawhsak zaw ahi ve. Ahi na, tua ahih manin i thunget teng bekbek tawh a nung a ngah lianlian, i nget teng ngah lianlian ding hi leng kihing lo ding hi. Kinungta zo lo ding. Hong ci sin uh, i nget zahval. Efesa lian 3, a neu 20. Hih sim pak ni. Eite adingin na hong sepsak, eite nget zahval, i ngaihsut zawh loh zah dongin a vangliatna tawh tampi tak hong hihsak thei hi. Halleluiah. Amen. Zingsang hong thokiksak in cih na nget ni om hang, ni 365 kum khatah i nget loh ni tamzaw in hong thosak le lai ve. Amen. Zun hong thasak thei in, dai hong lengsak thei in ci-a i nget dakdak ni tam khol loin leng ziahziah le lai ve. I nget a i ngahte cycle khawng hi in, mawtaw khawng hi in, kisia thei. Na nget loh a na ngahte oxygen khawng, cidamna khawng. Na nget lohte to thupi zaw lai a ve. Halleluiah. Amen. Khutbetna Topa pen ziahziah vong guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang sim lai ni le. Hong zui vele, Efesa lian 6, a neu 18. Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh uh ngenin thum unla, tatsan loin Pasian mi khempeuh adingin thu na ngetsak un. Halleluiah. Na hauh nading, na dam nading bekbek ngen kei unla, Pasian mite ading zong thu ngen un. Kha Siangtho tawh kopin thu ngen un, sial nget kei un. Aina, ci le sa tawh ngen leng pen bei tautau kei ai ve. Tua ciangah Kha Siangtho tawh kopin ah thu ngen un. Bek ci lo, tatsat loin thu ngen un. Tuni pen ngen, ngen hi ven maw, i thulu pen. Kolose lian 2, a neu 2, lungsim takpi tawh thu ngen tawntung unla, kidawm kawmin lungdamna tawh thu na ngen un. Kidawm kawmsa in ah thu ngen un. A tawntungin ah Pasian kiangah lungdamna tawh thu na ngen un. Pasian in a phone number khat hong pia leng zui vele, Jeremiah lian 3, a neu 33. Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi. Topa phone number hi guai. Phone sum thun kul lo ai ve. Amen. Online hoih den ai ve. Internet hat den ai ve. Na nget nak le am zalzal kei ai ve. Halleluiah. Zong Elijah pian pah ngei lo ai ve. Set pei ngei lo i Pasian hi. Khut beng i Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Tua ciangah Pasian pen phone set den in hong hopih un, hong dawng ning hi mawk ai ve. Million khat hopih ding hi leng a phone len mengmeng lo hi. I USA te bang a phone number tung pia nuam lo vial uh ai. Huhna ngen ngen kha leng ciah lau pian uh ai cia. Hei hai keu. Tua hi ciangah kumpite kumpi, topate topa, vanglian Pasian, lei le van a bawl Pasian, a phone number hong pia a, a leisa hong pia a, a address hong pia a, nang tawh ki-comment ding a ut Pasian hi. Amen. A ki-friend ngiat ding hi teh. Halleluiah. Tua manin phone sum thun kul lo a, online hoih den a. Aina, galkapten kha kai tam maw ci om lo, amah pen Ooredoo zong kingah, MPT zong kingah, Telenor zong kingah. SIM card thuah tak ei le zong kingah la. Halleluiah. Topa phone a siat ziat, keiman phone, hello, Nu Cing na hia? Hong ci pah dia phone a len ding Pasian hi ci ai ve. Angtanuai mahmah sa ing. Tun ngen tawntung ci hi ven maw? Amen. Tua hi na, i thungetna pen ken nam thum a na na khen hi na, Pasian zia maw? Pasian zia. Tua pen tentan kitam piak theih pha kei in, a hiang nang zong na ngaihsun la kei muhna, i thunget pen khatna Pasian in a vekin za hi. Isaiah 59 a neu 1 pan. Khua a za thei lo dingin ci vo. Topa bengngong lo hi. Hong huh zo lo dingin Topa zawngkhal lo hi. Amen. Bang lam bang lam zong na thungetna khempeuh Pasian in za ah za in za hi cih pen tel phot ding. Zak loh khat zong nei lo hi. Amen. Tuate a vekin zong hong dawng kim a, nang khazia na kan loh man ahi hi. Dawn loh mahmah khat zong nei lo. Aina, Paul in ah bang ci hiam cih leh, hong zui ve le, sim leuleu tawng hi. Korin nihna a lian 12, a neu 9 pan 10. Ahi zongin Topa in kei kiangah, na tha a nem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin nangma kitangsap pen keima hehpihna hang hi bek hi, ci-in hong dawng hi. Tua ahih manin keima sungah Khrist vangliatna hong om theihna dingin lungdam takin ka thanemna ka kisialhpih semsem hi. Kei ka tha a nem mahmah laitakin a thahat mahmah ka suak ka hih manin Khrist hangin ka thanemna, simmawhna, ka thuakna, haksatna, bawlsiatna le lungkhamna ka thuakna tawh ka lung a kim mahmah hi. Ka sunglam natna a dam nadingin thumvei thu ka ngen hi ci. Aina, Paul in a sunglam natna a dam nadingin bangzah vei thu ngen? Thumvei. Pasian in za maw za lo? Za. Dawng maw dawng lo? Dawng. Ngah maw ngah lo? Ngah lo. I telna, Pasian i thungetna pen, Paul thungetna pen za, dawng, ngah lo. A yang a ngah lohna pen, nang thanemna pen ka vangliatna a hat nading hi zaw a. Halleluiah. Na kisap pen damna hi kei zaw in, ka hehpihna a kisam hi zaw te, ci-in Pasian hong dawng ahih manin ka dam lohna le ka haksatnate pen kei tua tawh ka thanem het kei a, ka lung a kim mahmah hi, ci-in damna pia loin lungkimna pia hi. Khut bengna Topa vahzaw ziazia ni. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin thungetna pen khatna Pasian a vekpi in za, nihna hong dawn loh khat zong om lo hi. Tuate i thungetna pongpong pen khatna hong piak pah om maw? Direct hong piak pah om. Nihna i ngak ding om. Thumna, Topa in kulsak kikeuh lo. Tua kikal sungah Pasian zia na tel kei leh kitelkhial Pasian tung kikhasia lian ding. Hong zui le, hong dawn pah om a, i ngak ding om a, Topa in ei a dingin lemsa lo, kulsa lo. Tua na tel kei leh Pasian tung khasia ding na hi ve. Khatna hong gen ning e le, hong dawn pah tenam, direct pheksa na ngah pah tenam pen khatna ama minthan nading telam. Elijah le Baal kamsang 450-te fighting lut hi ven maw? Na ban lian hi ven. Aina, direct Elijah kidawng lian kei leh, mei ke kei mawk leh, a biakpiakna kuang kei mawk leh, tu dong ei nangawnin Baal milim i biak mel i theih lo. Aina, Pasian minthan nadingte Pasian in direct a dawng lian ahi ve. Amen. Gentehna in, ei teng bang missionary va kuan ding i vekpi in, Kawlte lak, lawkite lakah va kuan ding. A kul le Topan cina khawng damsak lel ding hi. Na khut tungtawnin. A kul le zong a minthan nading le misi khawng zong hong thawh mel bang hi thei lai zang le. Hih khawng nong ciahte Bethel khawng na phot hang kuamah tho lo ding. Hong kiheh zaw lai ding ai. Hih khawng nong tunte cina hong etsak le teh dam lo dingin lawh zaw ding. A mun tawh kizui-in ama minthan nadinga na a sem Pasian hi. Amen. Tua ahih manin direct a thektheksa i ngah leklek tenam pen khatna ama minthan nading Pasian vangliatna nam dingte hi. A nihna ah i deih i nget pen ngah kul a i kisap manlang hi. I deih leh ci sin le i kisap kibang lo mate. Deih loh mahmah kinei lo ai ve. A mawkna kihawm peuhpeuh a kideih hi na. Ka khua uah NGO teng pai in ah sappiang le lusawmna hong hawm uh ai ve. Hih lai-a numei nupite peuh khawng kigual henla tua sappiang tum khat ngakin ding le phawk kei. Papi khawng upate khawng ding ngimngam kei uh ai ve. Hong pai un, na zite uh dingsak un, cu muai ciah lel un. Na ci uh nin lua hi, kisiu nong cihna hi ka ci a. Na ci uh na. A mawkna peuhpeuh na a kideih pong kei hi na. I deih tam, vanleng nangawn a kideih. Ai na, a yang, i deih hong pia lo ding ci keng ina, i kisam manlang hi. Tua pen na ciapteh nop leh Philippi a lian 4 ci vo. A neu 19. Hoihtak ci vo leh, a na ka sep i Topa Pasian in ama hauhna tawh kizui-in na kitangsap khempeuh uh hong pia ding hi. Halleluiah. Cycle khat nei gige, khat deih, a hoihzaw khat deih thuah lai cih pen siat mawhna hi lo napi in val le lai. Ai na, tua hi ciangah i kisap hong en kiaukiau i Topa hi. Amen. A yang i deih pian, a lian piante bel tawm gilvun na zen mah kut kul pian ai ve. Ina i kisap manlang hi. Tuate dai le kang dawnte nam pen Pasian minthan nadingte lam hi cih a ban no Topa tung pan na ngah om leh na behlap un lakin a ci khan tuang gen thei ngei. Pasian zia i thong aih ciam maw? A nihna, a tamzaw bel i ngak ding tamzaw. Ai na. Mawtaw ngak leng hong tung hak ai ve. Ngak kei leng pal kha kei, hong paipai kei ai ve. Besan zong huan ina a gei a ngak leng diang taltal kei ai ve. Vaksan leng na min vial ai ve. Hong ziu le thupha ngah nading baih le la a ngak haksa hi. A ngak lai den. Papi khat a zi a ci nana thu ngetsak. Topa Pasian aw, ka zi a ci nana thu zong hong ngen ing. A damsak thei lo na hiam, a damsak nuam lo na hiam, hong ci nuam phial ing. Damsak mengmeng in a kinawh deh hi. Sia Biak Lian bang phawk zian. Mawk di zian. Damna Topan piaksak ta hen. Amen. Tua hi na, ngak a kici ci ai ve hi lai-ah. Hong ci le, ngak Lai Siangtho sim ni aw. Thalak na ding. Jeremiah lian 1 ci le, a neu 11 pan 12. Tua ciangin Topa in kei tungah, Jeremiah aw, bang mu na hi hiam? Ci-in hong dong hi. Kei zong ngak a kici almond singhiang khat ka mu hi, ci-in ka dawng hi. Tua ciangin Topa in, na man hi, bang hang hiam cih leh ka thugente ka tangtunsak nadingin kei zong ka ngak hi, hong ci hi. Pasian in zong ngak sam hi ven. Ei mihing hi vengin, Pasian hi lo hi vengin. Ngak zawhna tha Topan hong pia ta hen. Habakuk a lian 2, a neu 3. Hih thu hong tun nading hun hih pah nai lo ahih manin lai-in ciamteh in. Ahi zongin hong tung baih ta ding a, kong lah khempeuh a manin hong tung ding hi. Hong tung hak tawh a kibang ahi zongin ngak keikai in. Ka seh hun a cin ciangin hong tung takpi ding a, hong zekai lo nawn lo ding hi. Khut beng a tawh kipsak ziahziah ko le guai. Halleluiah, halleluiah. Amen. Amen. Tua hi manin i ngak keikai a, ahih kei leh i ngetngette mah bangci a liante mah na hi pai ve. Ballpen khat deih in kum 3 thu ngen cih bang kul sam luai ve. Sia Biak Lian a i kawm pia kik kei leng zong kingah lel. Ai na, uino khat thu, kha 4 vilvel thu ka neih, ka ngen ngen le uino khat ka ngah hi ci hong teci panna gina khol lo ai. Antangin ni 7 thu ngen, uino khat ka ngah hi ci. Tua ciangah hong zi vale a liante khat sim ni. Ngak zawhna hanga a lian ngahna vitamin hong zi vale. Paunak lian 31, a neu 1 pan kumpipa Lemuel a nu in A thuhilhna. Hong zui vale. Kong it mahmah ka ta aw. Thu ngen ngenin kong neih ka tapa na hi hi. Halleluiah. Amen. Nangmah tungah bangteng hong gen ding ka hi hiam? A nu pen in ah nang pen thu ngen ngen a kong neih ka tapa na hi hi ci. Thu ngen ngen a a neih a tapa pen lemon, lemon a cih kua? Kumpi. A nun thu ngen ngen a a ngah tapa cia kumpi khat leng khe maw kai. Ei kiteng ziau a neite pen bel kawm tum thei khat hong leng khia. Kikawi phei a nei ziaute maw. Hoi. Nui kawmkawm in la hi pian veve. Ka tapa kumpi dinga thu ka ngen ngen le kumpi suak lo humpi suak a ci na. Phone sum ngen thei ciang lel khat hong leng khe mawk ahi cianga. En daily thonga om i ngei pa te pawl om mawk ahi cianga. Tua ahi cianga thu ngen ngen ta lamin zong na la inla, a ta lo lamin zong na la maw. Thu ngen ngen a na ngahte a lianteng piang ding hi. Amen. Amen. A nu in thu ngen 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 cih taka ngen zingsang khat diang sai pak hi lo. Aina. A deih luat cianga pai antang thu ngen saisai Malaysia ten sum hong khak le ut pak ai cia antang sai cih dan hi lo. Aina, ngen, ngen, humham zena ngen, ngah lo, ngen lai, ngah lo, ngen, ngen, ngah lo, ngah lo, tetek, tha ngah, tetek, ngen, ngen, bang piang hia, hausapa hi lo, kumpipa piang hia. Amen. Denin ngen ngen khat sim i lo ia, Samuel masa, Hana in thu, a Lai Siangtho hoih tak sim na cin. A lawmnu'n ta nei mawk ahih cianga simmawh lai ahi ve. Aina, kitam kham lua. Khatvei bek a ngen hi lo. Pai den. Siampi zong, siampi Eli zong, siampi sia khat ahi hanga tua nupinu tunga Kha Siangtho nasepna pen thei lo mawk ahi ve. Bang nang zu kha mang zing pai. Ci lian. Numei gina lote bangin ngaihsun kha ken. Ci le lai ve. Dawng ngam le lai ve. Thungen ngente bel ahihna khat a dong pau hang ngam le lai ve. Amah sungah kizawhna khat nei le lai ve. Ahite pen. Amen. Maisak a maw sia. Kei a kham hi lo ve. Nang thei sia ma maw. Ci lo ai. Numei ahi danin ngaihsun kha kawh. Pasian mai-ah, nang mai hi lo, Pasian mai-ah lungsim kitam khamnu ka hi hi. Amen. Numei gina lo danin nang ngaihsun zenzen teh. A cih leh siampi Eli in, "Ei, sorry, nang a man zaw ei. Ciau, ta nei ni ciai na thungetna Topa nong pia ei." Kua piangkhia? Samuel. Samuel i cih kua? Siam kamsang lian pen khatna Mosi. Maw, Pasian tawh kikungtung ho. Nihna Samuel ahi. Israel gam buppi kumpi kiteel het lo a Pasian aw bek tawh a makaih zo pen Samuel ahi ve. A teek dong mah. Halleluiah. Amen. Tua ahih ciangah kumpi khawng sa, lemon te khawng kumpi a nun thu ngen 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 a ngah. Hana kitelkhial zah donga thu ngen hi mawk ahi ve. Min telkhial kei. Thu ngen tan suak. A lian khat, gammang khat, uk zo ding khat, minam bup mi ding khat piangkhia ahi ve. I nget ngette mah, a liante mah Topan piangsak ahi ve. Mi lamdangte piang ahi ve. Amen. Tua ahih cianga Samuel-te, Lemon-te, mi lamdang, leitungah mi lamdang, mi pilbel tam maw, mi lamdang om ahi ve. Mosi-te khawng mi lamdang ahi ve. David-te khawng mi lamdang ahi ve. Leitung in a pau leng ong lah cihte khawng zong mi lamdang ahi ve. A hatna sang a wih Topa i ompihna ahi ve. Suh cihte khawng zong numei khat hi le langa leitung Kawlgam, leitung in Kawlgam a om lam a theihna pen Suh Ci hang ahi ve. Tua ke min tau leng khawng hi lo, Kawlgam a om lam a thei lo e. Ngennu khawng min a om lam a thei lo dah. Ei la kisat langlang. Ko khua bel ci pang mah. Min a om lam hong thei lo. Ei hong kiphawk kha lo. Suh Cihte khawng mi lamdang. Ai na. Tua cianga hih mi lamdang i cih, boxing tum khawngah a hat, mipil deuh Bu Chong San cih khawngte mi lamdang, a leitungah a kidawk to, teel ahi lo maw? A om ai ve. La zong i sak ngeingai hanga ong dawk deuh om ai ve. Thu zong kong gen ngeingai uh hanga i Zogam in nong tihmat piu ta to, khutme kuai leng li val nga val hi khol lo ai. Amah a paka deuh om ai ve. Mi lamdang. Mel zong i kithawi ngeingai hanga a hoih deuh om ai, a piang deuh om ai ve. A sum mai zaw deuh om ai ve. Kei bang amah kitam pua hi cih le ding kei bang lem le lai ve. Hih puan khawng bang a hoih hi khol lo ai ve. Amah a khaina na sai ai ve. Mel hoihte zong en leng i tawl a damna khat om pong hi. Nu ute no zong thei hi nute. A teek tata hauh gen hak zaw la. Pai pheuh le nung hei kaikai. Mel zong a tuam hoih deuh om, la zong a tuam siam deuh om i sak veve hang. Ai na. Tua pen special grace a thu tuampi khat hi na. Mipilte na tuate, tua banga mi lamdang deuhte, a kidawk deuhte pen kum 20te khat bang suak pan hi ci zen ai. Ei bang dante nisima lengkhia. Siate bang a nau am nau a gawl heu kei ci ai ve. Tua ciangah, ya, thu ngen ngen, deih lua ing, sim lai ni. Thu ngen ngen, thu ngen ngen a kong ngah lemon aw, kumpi aw, thupha a ngah ding hi ta. Halleluiah. Tunin nute aw, tulaitak gal le sa hak le haksat le i kial i tal tawh van man khan tawh kikawkkawk kikapkap dingah ken tuat ta dih khol lo, i lungkham kei ahih ciangah thau ging i tawh khong puat latin amau a la ging ei a la ging. Hantang man khan tawh bang tawh van man khan tawh tua ciangah tulaitak pen thu ngen ding hi lo, ngen ngen ding. Amen. Lungkia lo ding. Amen. Pasian in mi thu a man tam mahmah hi. Dena bang a gen ve, na thu kong mang ding hi, ka sak lo teng mang ding a ci ve, i thei lai na. Nupi khat kumpi kuamah a thudon men lo a kiphasak lua, a lal lua kumpi khat om hi, a lulok kei khat, a vandak kei khat om. Meigong khat hong pai. Kumpipa aw, ka thu ngensak in, paikhia! Kumpipa aw, ka thu ngensak in, paikhia nang, deidai. Kumpipa aw, ka thu ngensak in, va ci ciai cianga, hih nu pen khensak pak kei leng hong paipai dingin hong nawngkaisak in teh cin a thu a khensak hi ci. Deihsak a, a thu a khensak hi lo, nopmawhsa. A khenna bang Pasian in hong ngenngen leu cin nopmawh kong sak teng pia ding a ci a. Pasian nopmawhsak a na zah dong dingin thu a ngen ding Topa'n thupha ta hen. Khut beng tawh kipsak ziahziah maw leng vai. Amen. Hih Kanaan nupinu bang kei hi leng a ciah vitvet ding. Pia lo hi lo, piak lo le ko thuah mawk ai ve. Ka tanu hong damsak o. Kingah kei, Israel mite lak bang kei hong kisawl ci ziau le a man ai ve. Tua bek ci lo. Tate ne ding uinu a nang kipia lo ding hi ci. Uinu ci ai ve. Ai na. Nong piak nop keng pia dah ve, tua ui a kiko zen kul lopi cia kia ciah vivet ding ka ve. A phone bang a set peih pah lian ding ka ve. Ka Messenger a lock lian ding ka ve. Piak nop kei piak lo ding ui a ko kul lo. Tate ne ding uinu aw, ta cih kua Israel mite, ui a cih kua Gentile nang le keite. No uite ngah ding hi lo hi a cih leh, hi kei, sabuai tung pana a kiate uite ne hi a cih leh, tua upna Jesu a pai kim lai ding lian ai ve. Amen. A thu laih lian. Ei, dam ei, kileh o. Halleluiah. A piak sawm lohsa a kal teitei. Khasia pah nena lo ding Pasian tungah. Ngen teitei ding. Denin zong khat i sim lai ve. Zan kim laitakin a lawmte khat pai a, zin nei ing, na an lum tawm hong hawm ci. Ka tate tawh lum khin ta ing, ngen teitei ahih manin, a lawmpa ahihna hangin tho lo napi in gen teitei ahih manin ah, aina, tho hi a cih ciangin a khiatna bang nget cihtaka nget ding. A thulua zong thunget lungkiat loh ding Jesu in gen hi a ci ve le guai. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Topa kiangah thu ngen ngen ding. Khatna hong piak pah bel om maw? Hong piak, i nget loh nangawn a hong piak zong om e. Tamzaw lai. I nget a i ngah sang i nget loh a i ngah tamzaw. I nget zahval hong pia hi. Tuate a tamzaw bel i ngak ding om a, tua ngak i cih pen siang gen leng a lian piante mah i ngak. Mawtaw teng 500 man khat deih dingin 200 ciang nei leng a thunget dan khat zong a lametna om a, pek khat zong nei nai lo a nget teutau pen haksa pek mai. A siat ciangah a bawl nading, a nuai-a sipiate bawl nading, ippi tua a lup phah ding, a ippi nei pan a cih dan a. A tua pana, e pana pat toh ciaicuai pen bel. Tunin ngenin amen pian a zingte mawtaw ngah cih bel hi thei sam lo. Ei zong a pai dan i siam ding kisam ai ve. Ak bang pen ni 20 khawng a keuhkhia. Uino pen kha 3 a ia khawng khat a suak. Vokte bangzah kha 4 kha 5 ciang. Bawngte kha 9 kim. Sai bel kum 3 a ci omin, a yang tel khol kengin kum 10 a ci zong omin, a ut zah hin cin sawt pai zaw deuh ci ni. A calendar kul khol kei. Golai cia sawt pai. Simbeng, zusa lakah simbeng i cih ni theina sia bel. Nak nem i khut pi cia khawng a pha hin. Tuate ni 2 khawng a suak pahpah. Neu le lai ve. Neu le lai cia zong, si kha leng zong, si mai ai ve. Na deih a neu, a neute bel piang pahpah lel in cin. Aina, aya, tawm gam pian ding, vaisah pian ding, na nuntakna khang kilumlet nadingte bel, a pai dan zong a siam din Topan thupha ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah bawl le guai. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah, thu ngen a kong ngah na ci lo in ah, thu ngen ngen a kong ngah lemon na ci mawk ahih manin ah, Abraham ta nei ding Topan hualkhang panpan a a ciam pen Lai Siangtho siamten a gente a neih taktak a suahkhiat den pen kum 25 ci thong ei guai. Joseph kumpi suak ding ni kha aksite a mai-ah, buhkungte a mai-ah kun, kumpi a suah ding a mangmat le kumpi a suah pen kum 13. A ute an puaka a pai pen kum 17 pha. Kumpi tokhom tunga a tut pen kum 30 te tu ahih cianga a kikala pen kum 13. Na ci uh na. A tut phah zong hoih pian pah mawk ai ve. Kumpi khat ding pen Topan kum 13 sung tentan pia ai ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah, ngakna zong thupi hi ci. Tua ciangin ah Topan kulsa lo. Hi zong om ei. Zebedee bang, Topa aw, kumpi tokhom tungah na tut ciangin ka tapa, ka tate gel Johan le James hi ven maw? Khat na taklam, khat na veilam ah tusak in cia thu ngen mawk ai ve, ngen ai ve. Leitung kumpi ding sa e. Aina, a tate pen a taklam le a ziatlam a veilam ah tu dingah a nget le Topa Jesu in na thunget thei kei teh ci ai ve. Kei leitung kumpi ding hi keng. Ka dawn ding hai na dawn zo kei ding uh hi. Kei leitung kumpi ang tu lo ding hing. Na thunget thei kei teh ci-in a genpa gen dan le a gennu nget dan kikal uh a. Tua ahih manin na thungetna sungah nang tawh a kituak level thu mah ngen in. Halleluiah. American kumpipa ang suaksak in ci leng gamla lo deuh sa mai. Saikhen zong khengsuk lai lo hi ciang ai pa. Na ci uh na, i cita zong, upna i cita zong a. Tua ciangah na upna khiam in, na upna khiam in na cih dan a. Lawmten helicopter tawh gospel pai ding a cih leh, na upna khiam in, na upna khiam in a ci dan. A helicopter pen mi ai lo, ei a tek tawh hi lai. Tua zong vaisah peuhmah, 125 zong haksa kei mawk ahih ciang. Tua ciangah ei tawh kituak ciang mah le Topa adinga i zat theih ding ciang tawh thu i nget theih cianga Pasian zia hong hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua hi. Ei adinga Topan kul a sak het loh khat en la humham zena na na ngen kei. Aina, Topan ei adinga kul sa lo, ei la i lungke peuhmah ahi ve. Ngah kei le hang. Tua hi cianga tua sungah Pasian zia. Joseph bang hia Pasian zia tel kei leng Pasian tung kikhasia ding. Uriah zi Bathsheba tawh mawh dinga zol in a hang mawh lo. Bathsheba hi kei vaw, Uriah zi pen. Mai le. Thei keng, mang, mang, thei keng, thei keng ci pak leng hi zaw. Uriah zi tawh mawh loin, numei kiang pan mawh lo, mi zi tawh mawh lo a, tom gen leng zetna nang zo. Aina, zetna nang zo ahih manin, kumpi tokhom tungah, tuta hi, ci leh i sermon nuam ding ahi ve. Halleluiah, ci pah ding na uh zo. Zetna nang zo in thong kia ahi. Na ci uh na. Zetna pan suakta ahi ve. Gualzo ahi ve. A yang kumpipan manin thong sungah koih ahi ve. Bang hang, Egypt mi khat, sorry, Hebrew mi khat Egypt gamah kumpi va sem ding cih pen a naingan zi ah zong minam kibang lo hi thei lo. Leitung vai-in a politic ah zum lam tawn thei lo. Aina, a lumu zi pamah panin la minam kibang lo. A yang Pasian in la Hebrew mi khat Egypt gamah kumpi sem ding cih pen gelsa nei. Pasian gelsa a tun theih nadingin Pasian in koi lai tawnsak, sang lam tawnsak lo, zum lam tawnsak lo, koi lam tawnsak hiam cih leh zato zong tawnsak loin thong tawnsak, thong kiasak phot. Thong a kiat takteh thong kia min in an pepa le an huanpan mang lamdang na man. A mangkhiatsak banga tangtung, khatpa kikhai lum, khatpa a tutphah tukik. Faro in mang lamdang lua khat hong man, kum 7 kihau ding, kum 7 kizawng ding. Bawngtal a thau sagih, a gawng sagih, buhvui a taksa sagih, a hawm sagih. Aina, tua thu kumpipa in thei lo, a thei lo sak zong Pasian. Aisan siamte, a thudot advisor-te in zong thei lo, a thei lo sak pen Pasian. Bang hang, thong sunga a tawisang noppa theihsak nadinga Faro mang lamdang khat a mansak Pasian hi. Halleluiah. Amen. Tua leh a nasem pan a, kumpipa, sorry, khial ing ei. Na aisan siamte, khut lamen theite, hih lai-a aitawite in hih na mang a khiatna thei lo ding hi. Hebrew tangval khat thong a nong khum lai-in amah thong sungah om hi. Tua pan ka mang uh hong khiatsak bangin kei ka tutphah tukikin an ka pia, ka lawmpa le na khai lum hi. Tangtung lian hi. Tua pa in na mang a khiatna thei ding hi, a ci leh, tua pa koi om hiam? Thong sungah om hi ci. Pai un, ekbuk sungah om, va kaikhia un. Hi ta. Kikaikhia ta. Halleluiah. Kumpipa mai-ah hong ding ta. Thong sung pan kumpipa mai ciang hong tung ta. Bang ci? Faro in, nang ka mang a khiatna gen thei ding na hi hiam? A ci leh, e hi leh. Kumpipa, zan lamah ka gente zong tangtung sa mai ve. Zan lamah Nu Cingte na ka gen tak maw, kituak lian, halleluiah. Tua teci pang kha ding hi ve. Thei mah ning khawng ci zawzaw kha ding. Joseph in, na mang hong gen lecin ka Pasian in hong hilh ding hi ci ahi ve. Faro le Pasian pen meihsiat lian mawk ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. A mang gen ta, kum 7 kihau ding hi kei. Bawngtal thau sagih, a gawng sagih, buhvui a taksa sagih, a hawm sagih, a thau, a gawng sagih ten a thau sagih valh, a gil puak tuan lo. Buhum, a hum, a thep sagih ten, a hawm sagih ten a taksa sagih valh phei puak tuan lo hi. Bang hiam a cih leh, bawngtal thau sagih, kum 7 kihau ding. A gawng sagih, kum 7 kialpi tung ding. Tua pen a mang le a khiatna ahi ve. Tom gen leng Joseph a nasep man ta ahi ve. Ciah thei ahi ve. Ahi hang kha pilna khat hih pan nei ahi ve. A mang le a khiatna ahi nawn lo khat. Tua ahih manin kumpipa aw. Halleluiah. Prophet a pilh khit takte bang pilna nei ta. Kum 7 kihau ding ahih manin tua kum 7 a kihauh sungin khua khempeuh, myone khempeuh, khua khempeuh ah dai an sal koih inla kum 7 a kihauh sungin an khol in. Kum 7 kial ping tung ding ahih teh tua kum 7 kial a tun takteh an teng hawm kik lecin mite gilkial a si lo ding hi. Idea hoih khat thun lian. Kumpipan, hoih ei, tua nang hong sem pah o, ci ahi ve. Tua nang manager sem pah in ci ahi ve. I pawlpi sung khawng zong vision hoih mu khawng a om leh nang sem pah o, nang thu ngen pah o, nang hong pang pah o i cih zong thupi ahi ve. Amen. A mute mah a thahat ahi ve. Halleluiah. Joseph in a vision mu, a muh pen an khol ding. Tua buhum te a kikialte hawm kik ding, ante hawm kik ding a cih pen nang tua lai-ah sem pah in ci. Tuni-in mi tampi takte in prophet hong piuh ngeingai uh inah, na inn uh gimna hong tung thei ding hi, hong ci uh inah, hong ciahsan. Tua gimna hong tun nading pan i suahtak nading hong seppih nawn lo. Tua prophet pen ken a um lo. Tua thusuak maw? Joseph in kum 7 kial tun ding a gen theih bangin kum 7 kial tunna pan suahtak nang gen thei hi. Halleluiah. Amen. Na inn sungah gimna hong tung thei kha ding hi cih thusuak hong pai leh tua gimna pan i suahtak nadingin thu ngetpih pah ding, hong seppih pah ding, kua gim nuam, kua om lai, kua si nuam peuhpau lai zang dia. A kihing nuam hi ven. Hin citak a kihing nuam hi ven. Tua ciang mi tampi takte in tua pen kilakhial kha. Ka khua uah cina gim mahmah nuta nih om inah, nuta khat ci ni. In a tua zong a lamdangpi khat hin zong, ko zong ka it mahmah uh, ka vei mahmah khat inah, ei pawl hi inah, thusuak neite va pai inah, na lo cik uh hi, ci lian. Tua tua ciau. Ko thungen ka pai uh ciangah upate va pai in, na lo cik uh hi, hong ci ahih teh, upate siate aw, lo cik a thu ngen leu cin hoih ding hi, hong ci ahih teh, lo a thu ngetsak un, cik a thu ngetsak un, ci. Upate hong kithawi khengkhang hong zawn, ko pai ding ka ci leh, hua, cik lakah thu ngen ding, ci. A bang cia, thusuak neite in cik lakah thu ngen leu cin dam ding hi, cia, tua pai leng a ci ci. Mawk, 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 pai kei un, na mu khawh sawi gawp ding ahi. Mei masa khawh nong mawk ciat. Antang thu ngen lai lo. Tuibuk zatep khai nih kidek zo lai lo. Zabung khong puak phepha pawpaw lu hi na. Apkai kheng khang a pai ding pai aw, a haisa khong nong ciah kha di vai. Tua teken bang ci. Amau a suak ahih manin, a suakten, a thusuak neiten ba sem pah lo, ei a tung suak lo, ahi na. Tua hi ciangah, cik i mat takpi Topa tung pan hopihna kician ngah takpi aw hi leh, cik a thunget ding, amau va pai in va ngen leh, tua dam leh zong a hi pah lel lo maw guai. Amau thusuak mi semsak cih pen. Tua min kei bang a um lo. Mi thanemna khat guan lian mawk ahi ve. Ka gennopna tung behlap kha ing ina. Tunin Joseph pen kumpi ding pen Topan thong sung tawnsak a, lungkiat huai mahmah ta leh ama i interview na pen thong sung na hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Nang zong tunin ah na vision bel hong tangtung ding hi. Ahi hang tua sungah themkhat Pasian na telkhelh loh nadingin tentan tawmvei thupha, na thupha nget na ngah cianga na kiphatsak latlat loh nadinga tawm tentan a kipai ahi. Amen. Ka khua ah tangval kum 60 a pha khat om inah, amah bek om. Nupi ia nuniangte dan nga khawngin deihsak lua, thu va ngetsak. A zi neih nading. Tua lai pen TV khawng kipaksak mahmah lai. TV, video, cycle, a inn zong cia thu ngetsak dia. Amen a piak khit uh takteh ka nuam ei ci lo. Tua nong ngetsak teng uh ngah taktak leng no teng man hong haza lel note ci pongmawk. I thupha nget teng pen i ngah taktak ciangah i kiphatsak lohna dinga, halleluiah, Topan sum leitawi i va pai saisai pen ei tung hong kileitawi ciangah bang na i tuat lohna dinga ei tawm vei leitawi. Amen. Amen. I ci a nat kei cianga vuisili khawnga i siate upate khawng bang hong pai kei. Ei i dam mahmah cianga ei zong mi i phawk nadinga zani bang lailuite lai pana ka muh. Sipupin mei bawh kha inah, a kang hin a zahmawh khawng a vekah a kang to mang e, kituam gawp e. Va zong ngiat, a khan a khana va zong khai ve vua. Va pai. 50,000 nei ka cia tua tawh va veh thu va ngetsak. Bang hang, vuisili ka om lai-a mi kingai mahmah in, mi na kipuak teng hong ki-en ko, kei hong kipuak ai tak maw. Ei i om laitak nuam pha lo ahih cianga. Hanana khat kiangah ka hana va ci lecin hong hehpih pai ve. Aina, kholo, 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 kholo. No virgin te khat, hua pa, na khat te ne sino, hong ci kei de. A na ngei lo khat kiangah ka hana va cin, na khepi tui buak ve pen hong ci pong le lai. Lila in luzang a leng kei ai ve. Tua hi cianga tentan. Tua hi manin Pasian inah Mosi tungtawnah Israel mite gen inah Kanaan gam na tun uh ciangin, aina, bawngnawi le khuaizute ne-in na thau khit uh ciangin kei nong mangngilh ding uh hi. Bawngnawi ne nai lo, khuaizu ne nai lo, Kanaan gam leitang sik kha nai lo, ahi hang muang lo khol. Thupha i ngah ciangah i om dan ding Topa nong thei ciang muang lo khol ai ve. Nang na kizawh nak le Pasian kizo hi. Thupha ngah, thupha piaktak ding mah in cio le. Ka deih thupha ka ngah cianga ka puak dan ding, ka om dan ding, ka pau dan ding, ka kizawh ciangin Pasian bel lady sign om hi. Khut beng in Topa pahtawi. Amen. Tua hi i vandak vauh vauh lohna dinga, no khawng ci lohna dinga a ci ai ve. Khai le, tun Lai Siangtho sim ni le, Pasian inah nang a dia a sia gel ngei lo maw? Jeremiah lian 29 ci le, a neu 1. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cihna, na mailam uah lametna note kong piak kik ding. Na siat nading uh hi lo, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Khut lamtang uh le, Pasian in kei a dingin a sia gel ngei lo hi. Thum vei. Pasian in kei a dingin a sia gel ngei lo hi. Pasian in kei a dingin a sia gel. Khat vei lai. Pasian in kei a dingin a sia gel ngei. Khut betna Topa pia siahsiah ni. Na mailam a ding a sia gel ngei lo cih thei ta na hih manin. Amen. Mailam thu theih kholh nop kul lo hi. Amen. Mailam thu theih kholh nop pen Pasian muan lohna nam khat hi. Aina, a sia gel ngei lo ci lel hi ve. Om phi phet di le lai. Amen. Tua a sia gel ngei lo pen bang teng hiam, kulto nawn lo ai. I theih nop dan pen tua a sia gel ngei lo na cih pen bang ai ta. Zozen ei pawl pen. Tua ahih manin ah mailam thu theih kholh loh leh na cina, mailam thu i theih kholh loh pen thupha lianpi, i lungsim i kitheih loh zong thupha lianpi. I theih loh hang maw? I lungsim i kitheih loh le mailam thu i theih kholh loh. Na zi a sih ni ding khawng thei ve. Baih dei a i papi pawl. Amau hih lai-ah Halleluiah ci kei ding, nang a nunggual pana a de ni nga ni ding mah. Kham kham. Papi, a lawmnu lah hih lai-ah hei se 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 ci kei ding, a nunggual pana March kha ni 4 ni ding. Baih ding kei ven. Mailam thu theih kholh loh pen cu le thupha lianpi ahi hi. Pasian in a sia gen lo ahih nungsang om phiphet lel ding, hai pianpian ding, Topa muang vivet lel ding. Amen. Khut beng ziahziah uh guai, halleluiah. Tua ahih ciangin khat sim lai ni le. Tua hi, Korin masa lian 2 a neu 9, Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut zawh loh uh thu pen Pasian in amah a it a tate adingin bawlkhol khin, koihkhol khin, nang mu nai lo na thupha ding. Na thupha ding vai nang za nai lo zong, mu nai lo zong, thei lo. Ahi hang Pasian in koihkhol khin hi ci ahi ve. Amen. Bang hang aman tua theihkholh khuan hong pia lo? Hong piak loh khat i nget teitei pen mawhna ahi ve. Na cina, mailam thu theihkholh khuan Topan hong pia lo ahih cianga i nget teitei le mawhna hi lel ahi ve. Tua ahih manin a siang gelsak keng. La Roma lian 8 cu le a neu 28. A it a tate adingin na khempeuh a sia pen nangawn a hoih lamin piangsak hi. Pasian maipha na mu peuh leh teh a sia pen nangawn a hoih lamah hong piangsak ding hi. Sim lai ni, tuate thu ngen khawm ni le. Roma lian 8 a neu 32. Ama tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zaw kan lai ding hi. Leitung na khat lellelte aina hong pia ding a tapa neihsun singlamteh tungah hong pia ngam pa in nang leitung na them khat deih lelte hong pia lo lel ding hi hong ci Topa hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah le. Topa hoih hi, lungkham hun in hong huh a, a cihsan hi le. Dingto ni le, i Topan a siang gelsak lo hi. Lungkia loin a thu ngen hi lo.